Улуу дьыллар уорҕаларыгар, ааспыт үйэлэр үһүйээннэригэр хааллахтара, хаарыан хампа тыа быыһыгар олорбут, төгүрүк алаастарга түөлбэлэммит, биитэр үрэх бастарынан батан, буруо таһаарынан, оҕо-уруу тэниппит биһиги төрүт дьоммут сэргэбит. Кинилэр олорбут олохторо, кинилэр кэпсээбит кэпсээннэрэ. Биһиги бүгүҥҥү кэпсээммит Үөһээ Бүлүү улууһун Куду нэһилиэгин туһунан буолуоҕа. Бу нэһилиэк ханна баҕарар атын сирдэргэ баар нэһилиэктэр курдук бэйэтэ туһунан үһүйээннэрдээх, туһунан историялаах. Оттон биһиги кэпсиир кэрчикпит аныгы олох. Колхозтааһын иннинэ 1929 сыллаахха диэри нэһилиэк территориятыгар син элбэх сэниэ ыал, баай ыал олорбуттар эбит. Кураанах нэлбиктэҕэ Дороппуун баай, Илин Боотулуга Көтөөхөп Баһылай Испирдиэнэбис, Арҕаа Боотулуга Сэтэкэм күөлүн үрдүгэр Киргиэлэй баай олорбуттар. Куду уонна Кулун өлбүт диэн алаастарга Испии уонна Тиит Харааччыннар хара баһаам сүөһүнү, сылгыны тутан улахан баай аатын ылан олорбуттар. Кинилэр балтылара Мария Даниловна Каратчина Үөһээ Бүлүү аатырар баайа Потапов Георгий Ефимовичка кэргэн тахсан тоҕус оҕону төрөппүт. Тоҕус оҕолоро тохсуон Саха сирин историятыгар биллэр-көстөр үтүө суолу хаалларар сүүнэ дьон буола улааппыттар. 1929-31 сылларга колхозтааһын саҕаланар. Бу икки баайдары кулаах оҥортообуттар. Испии баайын, көмүс дуйдаах иһиттэрин, түүлээҕи, сыаналаах таҥастарын кистээбит, сорҕотун чөкөр диэн билэр киһитинэн туттаран күрэтэн кэбиспит. Оттон Каратчин тиит баайын туордаабыттар, тиит ампаардарын аһан биэрбит. Туохпар туһанаары, биир уол баар да наадыйбат, сэбиэскэй да таҥаһы таҥнан сылдьыаҕа диэбит. Ол уол Карачин Георгий Титович. Кини аата Үөһээ Бүлүү улууһугар билигин да үтүөннэн ахтыллар. Кини элбэх дьону абыраабыт, харах бырааһа буолбута. Оттон Георгий Титовичтан төрүүр Пальмира Георгиевна Карачина Петрова, медицинскэй наука доктора, профессор, мединститут ректора. Испии баай элбэх оҕолоох этэ. Кинилэртэн Лаврентий Спиридонович Карачин кэлин улуус культуратын сайдыытыгар үгүһү оҥорбут, элбэҕи тэлбит үтүө киһи буолбута. Маҥнайгы колхуоһу Хорбочукаан алааһыгар олохтоох Дабыдап Охонооһой уолаттара Сааба уонна Мэхээлэ тэрийбиттэрэ. Мэхээлэ милиционер этэ. Маҥнайгы колхоз председателинэн талыллыбыт Сааба эрдэ өлөн хаалбыта. Кинини кэриэстээн колхозка кини аатын иҥэрбиттэрэ. Онтон ыла Куду нэһилиэгин Үөһээ Бүлүүлэр үксүн Дабыдап диэн аатынан билэллэр. Аан бастаан отой аҕыйах баҕа ыал киирбиттэр. Ыал буолуо да хаамай туга баайа тото суох били дьадаҥылар киирбиттэр. Сэттэ сэттэ ыал буоланнар. Онно икки оҕустаах уонна икки аттаах дьон биир булууктаах суоһуларын иһин холбооннор дьэ туох саҥа хардыы диэн аттыылы тэрийбиттэр. Онтон киһилэрэ аҕыйаабат буолан бу кимтэн Үөһээ Бүлүү үөрэнэ сылдьар Ульянов Терентий диэн Тэриэн уонна ким диэхпиний Бороҥнуурап Эппириэм Андреев буоланнар эбии холкуос чилиэнинэн ааҕыллыбыта били аҕыйах баҕайы буоланнар ону артыал буолар кыахтар суохпа эбиллибиттэр. Инньэ гынан да дьэ ол тэриллэн барал онтон туох баар киһини бары дьэ ыалы бары кэрийэ сылдьаннар холкуоска киллэртииллэр. Ол саҥа хардыы диэн тэрилтэҕэ ол Давыдов икки уола иккиэн Сааба диэн эмиэ ол халайааччы буолбут, председатель кэриэтэ. Иккиэн аны хааланнар ол салайаннар холкуоһу төрүттээн үлэлэтэн иһэннэр иккиэн ыалдьан өлөн хаалбыттар. Онтон туох баар нэһилиэ бу нэһилиэнньэни барытын дьэ хомуйуу буола холкуоска булгуччу киллэртээһин артыалга. Ол, ол артыалга киллэртээһин бу киһи элбээбитин кэннэ аны Хамаайап председатель буолар Уйбаан Иннокентьевич. Онно 39 сыллаахха туох баар ыал бары холкуоска киирэллэр. Ол киирэннэр дьэ биһиги аҕабыт буоллаҕына баайын харыһыйан киирбэккэ хаамай Кээнэкээн түбэтиттэн биһи аҕабыт киирбэккэ олорбута. Баайын аһыйан. Баайгын барытын тутан ылаллар. Ол иһин киирбэккэ олортум мин хамаайап күн ээти диэри мин ону үчүгэйдик өйдүүбүн. Ол үөрэммэккэ олорор ханна барыахпын. Онно дьэ холкуоска киириҥ диэн бүтэһик иһи хааллыгыт диэн ону кэпсэтэ сатыыр. Хасын киириҥ диэн буолар. Барыларын аны кудуо көһөттөөн эрэллэр. Ол бу кыра дьиэлэрин тутаннар иҥиннээннэр. Онтон 39 сыллааҕы дьэ маай ыйга биһиэхэ дьэ билэнэ киирэр. Ол киирэригэр Уйбаан туохтуур, албастаабыт эбит. Аккын биэрэбин. Дьэ уонна баайгын барытын ылабын, ылгыын барытын ылабын. Ынаххыттан икки ынаххын, икки оҕускун уонна ити биир субай сыыһа баар эбит, ону ылабын эйиэхэ икки ынаҕы хаалларабын диэбит. Отону туу да утарар кыахтара суох. Ону атын дьэ бэйэтэ ылыах буолан дьэ сөбүлэнэн холкуоска киирэр. Онтон аны атын ол сыл буолан кини саас киирдигинэ сайыныгар маска түстэ диэ сиэҥ ааһаллар, киниэхэ ап биириэхтэр бүттэ ол 1926 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар биэс эрэ оскуола баарыттан биирэ бу дойдуга арыллан үлэлээбитэ. Ол саҕана нэһилиэк аата Халбаакы диэн этэ. Маҥнайгы учуутал Петров Трофим Устинович этэ. Улахан мындыр, туспа суоллаах киһи. Кини бэл Күндэкээн диэн күөл дириҥин кээмэйдээн көрө сылдьыбыттааҕа. 1935-36 үөрэх сылларыгар первэй кылааска үөрэнэ киирбитим. Куду начальнай оскуолатыгар. Бу Куду начальнай оскуолата урукку кыахтаах ыаллар туттарбыт, олорбут, олорон ааспыт сэбиэскэй былаас иннинэ олорон ааспыт дьиэлэрэ этэ. Улахан дьиэ. Ким Тиит Харааччын Тиит Харааччын дьиэтэ этэ. Улахан дьиэлэр ити биһиги бөһүөлэкпитигэр Харааччыннар дьиэлэрэ бааллара. Олор дьэ элбэх тутууну, элбэх оҥоһууну оҥорбут дьоннор. Бу оскуолаҕа буоллаҕына үөрэнэллэр этэ чүүт оҕолоро. Итиэннэ куунуттан кэлэннэр оччотооҕу тоҥуо куунуга оскуола уһуох этэ. Кууну оҕолоро кэлэн үөрэнэллэрэ. Итиэннэ чүүт оҕолоро кэлэн үөрэнэллэрэ. Уонна биһиги оттон ити оскуола тула алаас алаастарынан олорор оҕолор сарсыарда аайы илинтэн соҕурууттан арҕааттан тиийэн кэлэн дьэ бары үөрэнэр этибит. Мин бастакы учууталым ытыктыыр, убаастыыр, күндүтүк саныыр учууталым Марина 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 Устиновна Петрова диэн. Оскуолан холобут төһө улахан этэй? Оскуола оскуолам буоллаҕына улахан улахан дьиэтэ. Биһиги биһиги кылааһа буоллаҕына икки кылаас этэ ол улахан хостор этилэр. Итиэннэ биир учууталскай уонна учууталлар олорор дьиэ гынан оттон үрдүттэн олорон үөрэтэллэрэ биһигини. Ол хос баар этэ. Ол кэнниттэн биһи таҥас ыйыыр биэсалкабыт кэлэрэ. Киирэр аан таһыгар биэсалка баар этэ онно таҥаспытын киирэн ыйыыр этибит. Итиэннэ ол нөҥүө өттүгэр пионерскай хос диэн ааттаах хос баар этэ эмиэ киэҥ-куоҥ. Онно ол биһиги кыһыҥҥы бытархан тымныыга ол хоско кэлэммит сиринэн дьэ сытан оскуолаҕа үрдүттэн утуйа сылдьан үөрэнэр этибит, ыһыкпытын дьоммут аҕалан биэрэллэр этэ. Олох бытархан тымныыга. Ыраах ирдэ сылдьар буоллахпыт, үстүү-түөртүү биэрэстэлээх сиртэн сатыы хааман сарсыарда аайы үөрэнэн сарсыарда аайы кэлэбит уонна үөрэх кэнниттэн ол дьиэбитигэр эмиэ төттөрү барабыт. Ол иһин олох бытархан тымныыга ыыппаккалар ол оскуола иһигэр үрдүттэн хоннорон үөрэтэллэр этэ. Кудул оҕо биэһэнни сылларга тосту уларыйбыта. Колхозтары бөдөҥсүтүү саҕаланан, үгүс элбэх уоттаах-төлөннөөх мунньахтар кэннилэриттэн партия булгуруйбат уурааҕа туолан, Куду соҕотохто кураанахсыйа түспүтэ, ыаллар олорор дьиэлэрин оройуон киинигэр көһөртөөн ылбыттара. Кудуга аҕыйах аҕай ыал хаалбыта да, сорохторо утуу-субуу киин сири булбуттара. Оскуола эмиэ сотору сабыллыбыта. Онтон 1957 сылтан 1962 сылга дылы Маркс учаастагар Давыдовка Хаҥа оскуола арыллар буолбута, онно сэбиэдиссэйинэн ананан тахсан үлэлээбитим. Миигин кытары кырдьаҕас учуутал маҥнайгы сылбар Еремисова Раиса Семеновна үлэлэспитэ. Манна аҕыйах ыаллаах, холобур, дьиэннэн ааҕар буоллахха сүүрбэттэн эрэ тахса хаһаайыстыба курдук көстөр, кыра маҕаһыыннаах, медпууннаах, кулууптаах этэ. Уонна ол хаҥа арыллар оскуола. Итиннэ 19 оҕону үөрэппитим. 19 оҕо нулевой кылааска киирэн үөрэммиттэрэ. Оттон первэй кылааска үөрэнээччи түөттэр эрэ этэ, ону Раиса Семеновна Еремисова үөрэппитэ. Бу олорор кэммитигэр биэс сыл устата үлэлиирбэр электричество, уох, радио, суох, телевизор кэлиэ дуо эгэ, туох да сүрдээх хараҥа оскуола иннинээҕи тэрилтэлэр арыллыбатах сирдэрэ, детсад, ясли диэн суох. Онон бу бэлэмниир кылааска оҕолору үөрэтэрбэр туох да сүрдээх ыарахаттары көрсүбүтүм. Ол кэмҥэ оскуолаҕа нагляднай пособие да суоҕа бэрдэ, Уонна оҕолор бэлэмнэрэ суоҕа бу саҥа эдэр үлэлиир киһиэхэ ыарахаттардаах этэ. Бэл диэтэр үөрэтэрбитигэр букубаар суох этэ. Ону оройуон киинигэр киирэн былырыын бэлэмнэнии кылааһы бүтэрбит оҕолордоох ыалтан букубаар хомуйан тахсан, онтон оҕолор оҕолорум ахсаанынан кинигэ булан таххыбыппыттан наһаа үөрэн Оҕурдук үлэбин саҕалаабытым. Киһи дьылҕата, төлкөтө, төрөөбүт төрүт буоруттан силистээх дииллэр. Сир-дойду үөскэппит оҕотун мэлдьи арчылыыр, араҥаччылыыр, үтүөҕэ, кэрэҕэ алгыыр. Биир сиртэн биир хайа эмэ кэрчик кэмҥэ бүтүн плеяда саҕыллан тахсар дьикти чахчытын биһиги кырдьык да туоһулуубут. Бу көстүү кэлин, баҕар, учуонайдар чинчийэр темалара буолуон сөп. Кып-кыра Куду нэһилиэгиттэн Саха сиригэр биллэр, Саха сирин историятыгар үгүһү киллэрсибит, өркөн өйдөөх, үөрэхтээх, үтүө суобастаах элбэх ыччат тахсыбыта. Кинилэр ортолоругар бааллара медицинскэй наука кандидата, ЕНИИТ маҥнайгы директора, ЕНИИТ тэрээһинигэр элбэҕи оҥорбут киһи Андреев Ефрем Николаевич. Философскай наука кандидата, Саха университетын преподавателя Родионов Трофим Петрович. Физико-математическай наука доктора, университет иһинэн үлэлиир Республиканскай физико-математическай колледж директора Шамаев Иван Иванович. Геолог Нерюнгритааҕы чох бөдөҥ саппааһын арыйсыбыт государственнай премия лауреата Степанов Прокопий Петрович. Саха СССР министрдэрин советын дьыалаларын управляющайа Аржаков Григорий Данилович. Бэлэм буол хаһыакка өр сылларга үлэлээбит талааннаах худуоһунньук Федоров Спиридон Васильевич. Саха радиотын биир биллиилээх диктора Николаев Николай Терентьевич. Сити курдук үтүө ааттара бэйэлэрин үйэлэрин төһө эмэ нөҥүөлээбит Куду нэһилиэгин дьонун-сэргэтин үгүһү ааттыы туруохха сөп. Маныаха эбиэҕиҥ, хараҥаттан хараҥаны ыпсаран, ийэ-хара көлөһүнүн тоҕон, ньуура суох үлүскэн үлэни көрсүбүт, сэрии ыар сылларын санныларыгар сүкпүт аҕа көлүөнэни. Эн хас сыллаахха төрөөбүккүнүй? Тыгачча да 920 кыаллаха. Онтон оскуолаҕа үөрэммитин дуу? Үөрэнэн. Төрдүскэ дылы. Онто ити маҥнай тэриллэрэ төһө туох чилиэннээх холкуос буолуой? Аҕыйах этэ. Ийэ холобура кэлбэккэ олордохпутуна күүстэринэн баран хотоммутун көтүрэн, дьиэбитин көтүрбүттэрин кэннэ кэлбиппит. Ону өйдүүбүн. Ото иһи бэт элбэх ос бырааттылар буолуоххут дии. Ол да бу аамаҥнай туохтарга оҕолор хуохтара кыралар кыралар. Кэлин онно улааппыттар дии хас. Онто ити бу кэлин ити отон ити ким Кыһыллаай диэн Родион диэн иин улахан Оо дьэ олор буҥнаахта хол холкуос тутаах үлэһиттэрэ буоллахтара дии. Онтон эн бу туохха хас сыллаах холобур холкуоска үлэлээбиккиний? Мин туохха түөн түөс сылга дылы. Пенсия барыахпар дылы. Уонна Эн отон үйэн тоҕоротон хоппуоскатын Оо, үйэм тоҕоро хотоҥҥо түө дьыл үлэлээбитим хотоҥҥо. Дайаакканнан. Дайаакканнан. Онтон борооску көрөбүн. Да удакка муҥутаан төһө сүүһү тура дьибитэ уулуй? Оо, баһаан түө сүүстэн тахса этэ түөтэн этибит. Уонна хылгыла. Уонна хылгы. Хылгы бөҕө быылааты. Ити улахан баҕайы икки хотонноох этибит дуу. Аны иккилиһиттэн тахса турбут турар этэ. Өр да кэмнэргэ куду быраҕыллан, Үөдүгэй совхоз бороон сүөһүлэрэ иитиллэр учаастага аатыран турбута. Манна киин сиргэ баппатах иҥмэтэх дьону ссылкаҕа таһаарар буолбуттара. Бэл, күһүн аайы саамыланар сүөһүлэрэ, киинтэн быраахтаммыт, туруга мөлтөөбүт сүөһү тахсара. Ол эрэн, бу манна кэлэн быстарбыт диэн суоҕа. Күһүн аайы эмис, төрөл сүөһү үүрүллэн кииҥҥэ киирэр, ссылкаҕа кэлбит дьон сыыйа олохторо тупсан, бэл ыал күүс буолан бараллар. Аҕыс сылларга быраҕыллыбыт сирдэри сөргүтүү политиката ыытыллан, куду эмиэ сэргэхсийэн барбыта. Арбалит дьиэлэр дьэндэспиттэрэ, гаражка саҥа техника элбээбитэ. 86 сыллаахха алын сүһүөх оскуола хаттаан арыллыбыта. Элбэх эдэр ыччат учууталларынан, культура үлэһиттэринэн уонна үгүс оҕо фермаҕа тахсыталаабыттара. 88 сыллаахха саҥа үрдэтии суолу кутан туппуттара. Эдэр ыаллар баар буолбуттара, хас да саҥа дьиэҕэ киирии малааһына бэлиэтэммитэ. Кудул оҕо тупсан барыах чинчилэммит эрээри, 90 сыллардааҕы уларыйыы үтүөнү аҕалбатаҕа. Түстэр түһэн, сыыйа таҥнары күккүрээн, баай-дуол күдэҥҥэ көппүтэ. Билиҥҥи кэмҥэ аҥаардас оскуола эрэ кудул олохтоохторун иитэр-аһатар культура уонна үөрэхтээһин киинэ буолар. Аан бастаан 86 сыллаахха хабылла сылдьан баран бу куду оскуолата арыллыытыгар онно аан бастаан оскуолаҕа киирбитим. Үһүс кылааһы бүтэрэн бараммын дьаһалга үөрэммитим. Уоннаттан бу оскуола историята чуоккайа биллибэт, хүрбэ алта, хүрбэ сэттэ сыллардаах арыллыбыт буолуон сөп диэн. Онтон оскуола саат холбоһон үлэлээбитэ 92 сыллар сылтан буолар. Отто билиҥҥи туругунан оскуолабытыгар, оскуола саатпытыгар детсад өттүгэр 16 оҕо испииһэккэ сылдьар, смешанная группа. Онтон оскуола өттүгэр 6 оҕо баар, малокомплектная оскуола буолар быһыытынан иккилии кылааһы холбоон үөрэтэ олоробут. Бастакы иккис класстарга Федорова Анна Леонидовна диэн учууталлаахпыт, аҥы быйыл бүтэрэн кэлбит эдэр специалист уонна үһүс төрдүс класспытыгар Михайлова Варвара Викторовна диэн эмиэ быйыл бүтэрэн кэлбит эдэр специалист буолаллар. Сэмэй ситиһиилэрдээхпит диэхпин баҕарабын. Кыра конкурстарга отто кытта сатыыбыт бэйэбит кыахпытынан. Ол курдук быйыл Сулусчааҥҥа ити Васильев Костя диэн оҕобут кыттан иккис, иккис степеннээх лауреат аатын ылан кэллэ. Уонна бэйэбит оттон испитигэр элбэх куруһуоктар бааллар, хас биирдии үлэһит тус-туһунан куруһуоктары ыытар. Детсад өттүгэр оттон эмиэ үлэ бөҕөтө барар. Онон бэйэбит туохпутугар, оскуолабытыгар материальнай базабыт олус мөлтөх, миэбэллэрбит диэн урукку эргэннэн тураллар. Ол да буоллар оттон санаабытын түһэрбэккэ үлэлии-хамныы олоробут. Айан-дьайан үөскэппит аара тойон аҕаккайым, иитэн-харайан үөскэппит күбэй хотун ийэккэйим, тускулаах бээҕитигэр тоҕус бокулуон ууран туран доруобуйа буоллун, ким киһи кэлэҥҥин кэпсэлэ кэпсээтиҥҥин кэлтэгэйдии санаама, төрөппүт уолгут босхо хара тыаны моонньоох баһынан куотар, моҕул кугататтаах модун эрэ соҕотох диэннэр аат иҥэрэн ыыттылар Чэй, эй, ийэлээх аҕам үтүө алгыскытын санныбар сүктэрин, ааттаах алгыскытын үрдүбэр сүктэрин, чэйиҥ, аал уотун иччитэ ала тойугун, бырдьабытык сэргэн сэһэн. Биһиги сааппытыгар 16 оҕо сылдьар. Онтон билигин ити сорохторо ыалдьаннар иһин кэлбэттэр. Онтон биһиги көрбүккэ курдук биһи оҕолорбут барыта биир саастаах буолбакка атын-атын саастаах оҕолор сылдьаллар. Нэһилиэнньэ кыаммат араҥатын оҕолорун үксүн ыла сатыыбыт. Уонна бу туохха дьон үлэлээх буоллун диэммит биһиги сааппыт үлэһиттэрин оҕолоро сылдьаллар. Биһиги занятиебыт диэн буоллаҕына уопсайынан бастатан туран математиканы улаханнык туох тумук тустаммыт ыытабыт уонна оскуола кириэнинтээҕи оҕолорго диэммит азбуканы, тылы сайыннарыыны, уруһуйдуур, ойуулуур, дьүһүнүүр искусствоны киллэрэбит уонна кружок быһыытынан быйыл саҥа үлэлээн эрэр ити эдэр специалистарбыт ырыа куруһуогун ыыталлар уонна баайыы куруһуогун ыыталлар уонна оригами диэн наһаа үчүгэй кружок үлэлээн эрэр. Куду нэһилиэгин дьылҕата бу күҥҥэ сир-халлаан икки ардынан турар. Дьон-сэргэ мустан, сэһэргэһэр кулууптара даҕаны, бэл испиискэни, тууһу атыылаһар лааппылара даҕаны суох, ол эрэн олох бара турар. Олохтоохторго кудуттан ордук сир-дойду суох. Куду булда, балыга, чуумпута, күөҕэ, салгына ырааһа, киһиэхэ уонна туох наада? Арай үп-хамнас, үлэ миэстэтэ элбии түһэрэ буоллар диэн кудулар баҕа санаалаахтар. Саҥа дьылтан бу олохтоох бэйэни халыҥны биһинэликпититтэн киириэҕиттэн ылата ол да инниттэн биһиги бу куду учаастагар олорор биир дойдулаахтарбыт үлэлиир, олорор условияларыгар хайдах хайысхан тутуһан үлэлиэхтээхпит туһунан элбэх кэпсэтиини ыытан кэллибит. Нэһилиэк депутаттара даҕаны, бу биһиги дьаһалтабыт үлэһиттэрэ даҕаны элбэх кэпсэтиини, тэрээһини ыытар былааннаахпыт. Бу бастатан турар суол боппуруоһугар. Бу суол билигин бу улуус балансатыгар киирбэккэ турар суол. Ол аата көрүүгэ, истиигэ, перечеҥҥэ киирбэтэх суол. Онон хайдах гынаммыт тупсарар туһунан тобуламмыт, ото билигин сөптөөх кэпсэтиилэр ыыта олоробут. Анаһайыҥҥа дылы холоро бу дьон сылдьар условията баар буолуохтаах диэммит сорук туруорунан үлэлиибит. Иккис тыын боппуруос маҕаһыын боппуруоһа. Бу маҕаһыыны хайдах тэрийэр туһунан уонна килиэби миэстэтигэр хайдах баар гынар туһунан эмиэ сөптөөх дьаһаллары ылыныахпыт дии саныыбын. Уонна то үсүһүнэн дьон-сэргэ мустар общественнай сирдээх, ол аата билигин то кулууп суох кинилэргэ ити боппуруостарыгар үлэлэһиэхтээхпит. Быйылгы сорукпут оннук уонна онно үлэлэһэн бу манна олохтоох оройуоҥҥа баар тэрилтэлэри кытары кэпсэтиини саҕалаатыбыт. Уонна санаабытын түһэрбэппит. Биһиги бу Үөдүгэй нэһилиэгин олохтоохторуттан элбэх киһи манна төрөөбүт-үөскээбит сирдэрэ, бу төрүт сирдэрэ Куду учаастага буоларын хаһан да умнубаппыт. Уонна билигин оттон баар-суох үлэлии турар тэрилтэ оскуола-саад үчүгэй баайдык үлэлии олорор. Уонна оттон инникитин ити сүөһүгэ, субайга үлэлиир кооперативтар ити бэйэлэрин үлэлиэн баҕалаахтар элбэхтэр, сир көрдөөччү элбэх. Онон оттон биһи талан аламмыт оттон сөптөөх хайысханы тутуһаммыт хаһаайыстыбатын сайыннарар кэтэх сүөһүнү элбэтэр ити да быдап өттүгэр сир-уот элбэх, онон ити өттүгэр сайдыы барыахтаах диэн сыаналыыбыт. Бүгүн киин куоракка Куду оҕолоро үөрэнэ сылдьаллар. Саҥа көлүөнэ бэлиэр республикаҕа киэн туттар киһилээх, Россия уонна аан дойду көбүөрдэригэр аатын түһэн биэрбэтэх спорт маастара эдэр бөҕөс Айаал Павлов. Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай гимназияҕа оҕолор олус ситиһиилээхтик үөрэнэллэр. Инникигэ хардыы республиканскай тууругар миэстэлэһэллэр, ол аата Куду эмиэ аныгы үйэҕэ инникигэ хардыы оҥордо. Бу кэлиҥҥи сылларга Куду общественнай түмсүү Валерий Налыдыров тэрээһининэн бэйэтин үлэтин саҕалаан эрэр. Ол аата Куду наһаа сүппэт-симэлийбэт төлкөлөөх, өссө да өрөйөн-чөрөйөн, өссө да үлэлээн-хамнаан, Кудулар кэлэр кэскили эрэллээхтик саныыллар.